Bisa Biskan Tony Sentabak Subalani Thaido O hani kebui laibu manuseri naika hingke o hani shoibu sarau bigrani bigra anggo hongpano asuk bigra angna kokurei changori kurei ogo mai kurei nokha nukhung ngnani kokurei phiaba mono ngei tongsiwo chini o hawo nukjak phiu khahaini haitei kaisa khairokma singsa kokma tetalis korbok Vidhan Sabha bisingni Itchasori ADC village ni pomang parawo Bangkirai Tripura mangai nukhung khajawi tongmani bhoi Olin Sri Tripura tei Bsla Okra Susanto Tripura Bsla Kusu Manik Kumar Tripura nukhung belai chalokna tukma bagai Bsla Okra Susanto Phatar hasteo thangai rang ajena thangsani bupha bemar manjagai thiwi paikha belai khairokma singsa kokma khe mose buphano thiwo hनै khana phano yago rang goreini bagai buphani thiyei thangjak mokhang thaisa phano nairek phaimanliya mohaino kokma o hawo sano sabaiya sasini sawi kulpaiya hngei tongmani tei asuk simiya nukhung asuk khe bigra bhibu sano sak thiwi thangpro gothei panda khaina sudano yaphari kalang manliya sin kwbangma borok mohaino Bangkirai Tripura bo haino boni sak thiwi thangphano boni gothei pandao panda khaina bagui mungsa jugalei kalangai manliya rang paisa mairong maikha phiaba bobagrani songsaja Tipramotha hनै o Tipramothani Korbuk Block Committee ni Saktharmani bai Jonamoni Tripura Korbuk Block Committee ni Joint President tei Anarji Devi Tripura TWF Central Committee ni Secretary ni Teidul Mani bai Srangsalo thangai gothei panda khaina bagai subalaikha Bangkirai Tripura ni nokhungo bhoi Olin Sri Tripura no subalaiwikha mairong tei je jarok hor aikheno gothei pandani sal phaiwi tongkha phiaba mungsa jugaljak kwrei no khanawi khachori manliya Tipramothani sengkragrok abobaino subawikha srangsalo Tipramotha Korbuk Block Committee ni sengkragrok mohai kheno Korbuko simiya haste gnangai kami amchai gnangai thangnai bisinei romoi mohai subasu yaphalaiwi phaibo nukjagui na tongo mohai social media rongni bisingtei tei mohai subasu manei borok bahaino belai kheno theka parangmani bai khaksangma hambai yaphalaibo Bureau Report I News Barke khasang hambaya phoros complex media ta khono जों तिनी Itchasori ADC village ni hala osro bong para kaisa nukhung ekdom krei boni nukhung rok besi dugi ho brok bini khaithijak mani bopha khlaio buthijak khlai जों khanagai chini mothani brok जों tipar mothani brok khanalai chini district ni brok phaijak district ni brok kaini phaijak block ni secretary phaijak chini central committee ni boroi bong model phaijak kaini phaijak tongo hala chini block committee ni brok phaijak tongo hala chini panchayat member bo tongo hala jotono jang khasang pharo जों joto janjan pharimani khsa khoni khlai khalai rang kisa hala mairong kisa जों bono yapharma ha i kori nukhung rong barke bono जों tai hinai barke kha tamai hinai जों jeto thya mani bai bo जों borno mungsla ar phalai phaliya bono जों bon bagai जों barke जों tai hinai kha khamjao जों bono khono जों kham जों yapharo जों bono kisa je chusujara जों bono mairong bai rangsa yaphara isungna hambai ani chala bakaisa rubi mangai thai thanga ha Tipramothani brok phaiye ana takhu bukhro marok pharok phaiye mairong maikha rang puja suba phaika